el nacimiento del rey. Salomón, hijo de promesa. En los días del cetro de David, cuando el arpa cantaba en los valles de Judá, una lágrima se mezcló con la corona, y la espada descansó sobre el escudo del rey. Betsabé, mujer de amargo inicio, halló consuelo en los brazos del amado. Dios, que todo ve y redime, le concedió fruto nuevo, bajo la sombra del perdón. Su nombre será Salomón, dijo David. Paz será su herencia, sabiduría su sendero. Y el profeta Natán confirmó la palabra. Amado de Dios será llamado también, porque ha hallado gracia ante el Altísimo. No fue el primogénito, ni el más fuerte. Mas el Señor no mira con ojos de hombres. Ungido en el vientre para un trono dorado. Escogido entre miles para levantar el templo. Las palmas aplaudieron su llegada. El viento susurró su destino. Y las estrellas, desde Sión, escribieron en su fulgor la esperanza de Israel. Crecía el niño entre columnas de justicia, con el eco de los salmos en su oído. Y la voz de su padre, anciana y sabia, moldeaba en su alma la estatura de un rey. Salomón, flor tardía del amado David, heredero de sangre y espíritu, nacido no solo de carne y deseo, sino del pacto, la misericordia y la luz. El sueño en Gabaón. La petición que agradó a Dios. Cuando la luna reposaba sobre Gabaón, y el incienso ardía en los altares altos, Salomón subió en soledad a ofrecer 1000 sacrificios. Como un niño buscando el rostro de su padre. Los cielos callaban y luego hablaron. En visión nocturna descendió el Señor, y la gloria invisible envolvió el alma del joven rey. Pide lo que quieras, hijo de David. Y yo, el que sostiene los tiempos, te lo daré. No temblaron sus labios, no vaciló su alma. Pues su corazón ya sabía lo que deseaba. No soy sino un niño en medio de un pueblo inmenso. No sé entrar ni salir sin tu guía. Dame, Señor, sabiduría para juzgar con justicia. Y oído atento para discernir entre el bien y el mal. Entonces, el cielo se inclinó con agrado. No pidió oro, ni larga vida, ni la muerte de sus enemigos. Sino un corazón sabio. Y eso agradó al Altísimo. Porque has pedido bien, dijo el Señor. Te doy lo que pediste. Pero también riquezas y honra. Como ninguno antes ni después de ti. El rocío bendijo la tienda del rey. Y los ángeles cantaron sobre su sueño. Desde aquel día, en su interior, la sabiduría moró como un fuego eterno. Salomón despertó, y supo que Dios le había hablado. Descendió con rostro resplandeciente. Y el pueblo vio en él no solo un rey, sino un ungido, tocado por la gloria. Desde Gabaón bajó otro hombre. Ya no era solo el hijo de David. Era el portador de la sabiduría. El amado de Jehová. La sabiduría revelada. El juicio que asombró a Israel. A los portones del trono llegaron 2 mujeres. Con un solo niño entre sus brazos rotos. Ambas lloraban, ambas reclamaban. Y ninguna tenía más que su voz. Una clamó, es mío, oh rey. La otra gritó, no, el mío murió, y robó al mío al alba. Los jueces callaban. Pero el rey miró más allá del llanto. Con calma inquebrantable, habló Salomón. Traedme una espada. Partid al niño en 2. Y dad mitad a cada madre. Un murmullo recorrió la sala como viento helado. Una cayó de rodillas, con el alma desgarrada. No lo mates, mi señor. Que viva y sea de ella, pero no muera. La otra, endurecida, susurró. Ni para mí ni para ella, que se divida. Entonces, se alzó la voz del rey. Detened la mano. Entregad el niño a la que desea su vida. Pues ella es su verdadera madre. Y todo Israel oyó del juicio del rey. Y temblaron de asombro ante su entendimiento. No solo gobernaba con cetro de oro, sino con corazón que veía lo invisible. Desde el norte al desierto. Desde el Jordán hasta las costas del mar. Los pueblos supieron que en Jerusalén moraba un rey tocado por la sabiduría de Dios. Los ancianos inclinaron sus cabezas.
Los profetas confirmaron en secreto. El Espíritu del Señor está sobre él. Bendito sea el Hijo de David. Y el juicio de Salomón quedó escrito en los rollos. Como un canto de justicia. Que atraviesa los siglos. Y aún late en las puertas de Sión. El reino de oro. Gloria, paz y abundancia en los días del sabio. Se alzó Jerusalén como una joya entre naciones. Engalanada por la paz, vestida de esplendor. Los enemigos se tornaron aliados. Y la guerra se durmió bajo la sombra del entendimiento. El trono de marfil brillaba bajo la luz del mediodía. Y 12 leones flanqueaban sus escalones. Símbolos de poder y majestad. Ecos del rugido de Judá. Desde el Líbano llegaban maderas fragantes. Y de Ofir bajaba el oro más puro. Los muros se cubrían de cedro. Los palacios de espléndido mármol. Israel comía en abundancia. Cada uno bajo su vid y su higuera. Y no se oía en las calles el sonido del temor. Pues el rey gobernaba con equidad. Carros de hierro y corceles poderosos llenaban los establos del rey. Las rutas comerciales cruzaban el reino. Como venas llenas de vida. Hiram de Tiro, su amigo fiel. Le enviaba navíos, artesanos y sabiduría. Y las naciones del oriente traían tributos. Ansiosas por escuchar palabras de su boca. Cantaban los poetas. Nunca ha habido rey como Salomón. Que une la riqueza con la verdad. Y viste la justicia como manto real. Y Salomón escribía proverbios sin número. Y observaba las aves, los árboles y los mares. Nada escapaba a su entendimiento. Pues la sabiduría lo seguía como sombra fiel. Así floreció el reino, como nunca antes. Ni después, en toda la historia de los hombres. Porque el Dios de Israel había honrado su palabra. Y el Hijo de David brillaba como el sol en su cenit. La reina de Saba. El encuentro de dos reinos, el asombro ante la sabiduría. Desde las tierras del incienso y el sol ardiente. Más allá de los desiertos de Arabia. Llegó una reina coronada de misterios. Con camellos cargados de oro y especias. La fama de Salomón había cruzado fronteras. Como un río imparable de gloria. Y la reina de Saba, sabia en su trono. Deseó probar con preguntas al rey de Jerusalén. Atravesó colinas, llanuras y montañas. Con una caravana digna de reyes. Sus ojos, oscuros como la noche sin luna. Buscaban luz en las palabras de aquel varón. Se presentó ante el trono sin temor ni soberbia. Y habló con voz firme y noble. He oído de tu sabiduría. Mas vengo a ver si lo que dicen es verdad. Salomón la miró y sonrió con mesura. Como quien conoce el alma antes que el rostro. Ella preguntó enigmas, ocultó sus intenciones. Pero nada escapó al juicio del sabio. Respondía el rey con gracia y verdad. Como quien lee los secretos del corazón. Y a cada respuesta, la reina se asombraba más. Como quien encuentra una fuente en el desierto. Le mostró el templo, los siervos en orden. Las mesas cubiertas de pan. Los cánticos de los levitas. Y la paz que fluía como aceite sobre Israel. Entonces la reina exclamó. Lo que oí en mi tierra no era ni la mitad. Feliz tu pueblo, felices tus siervos. Feliz tú, que has hallado favor ante Dios. Y le ofreció tributo sin medida. 4.000 talentos de oro. Montones de especias sin igual. Y gemas que brillaban como la luz de la aurora. Salomón, a su vez, le dio lo que deseaba. Y aún más, según su corazón. Así partió la reina con su cortejo. Bendiciendo al Dios de Israel por tan gran sabiduría. Y la historia del encuentro. Quedó escrita en los cielos y en los libros. Como testimonio eterno de aquel. Que asombró a reyes y reinas por igual. El templo del Señor. La obra santa del rey sabio. Pasaron los años y el rey dijo en su corazón. No morará más el Altísimo en tiendas. Edificaré una casa para el nombre de mi Dios. Un templo donde su gloria habite eternamente. Y recordó las palabras de David su padre. Quien quiso levantar morada para el Señor. Pero a quien Dios respondió. Tu hijo me edificará casa, y yo estableceré su trono.
Entonces Salomón reunió obreros sin número, canteros, escultores y sabios arquitectos. Y con mano generosa envió a buscar cedros del Líbano y piedras preciosas. 7 años duró la magna obra, conforme al diseño revelado por el Espíritu. Cada medida, cada adorno, fue hecho con temor y reverencia. Los querubines cubrían el propiciatorio. El oro cubría las paredes del lugar santo. Y los pilares eran como palmas hacia el cielo, alzando al Eterno en la arquitectura. El arca fue llevada con júbilo solemne, entre trompetas, salmos y danzas. Y cuando los sacerdotes entraron en orden, la nube de gloria llenó la casa. Los levitas callaron, el incienso ascendió. El pueblo se postró rostro en tierra. Porque la presencia de Jehová había descendido para habitar entre los hombres. Salomón alzó sus manos al cielo y oró delante del altar de bronce. Señor de los cielos, tú que guardas el pacto, oye desde tu trono cuando tus siervos clamen. Y pidió por el extranjero, por el pecador, por el pueblo en guerra, por el afligido, para que aquel templo fuera casa de oración, para toda nación que invocare el nombre del Señor. Así se alzó el templo como luz en lo alto, como señal del pacto y de la esperanza. Y Salomón fue llamado constructor de lo santo, por haber cumplido el deseo de su padre. Los proverbios del rey. Sabiduría que fluye como río eterno. No solo edificó templos y palacios, ni solo juzgó con equidad al pueblo. Salomón escribió con pluma divina palabras que resplandecen hasta hoy. Miles fueron sus proverbios, dichos como miel para el alma, perlas ocultas en cofres sagrados, llama que guía en la noche del necio. Temer a Dios es principio de sabiduría. Así empieza el canto de los sabios. Y el rey, como padre y maestro, instruía a jóvenes y ancianos por igual. El justo anda en integridad, y sus hijos serán dichosos. Mejor es un puñado con paz que 2 con afán y vanidad. Sus labios eran fuente de consejo, como pozo profundo en tierra seca. El corazón alegre hermosea el rostro, mas el dolor del alma seca los huesos. De la hormiga aprendía el diligente, del perezoso, el escarnio. Y entre líneas escondía joyas. El sabio ve el mal y se aparta. Habló del hogar, de la lengua, de la ira, del camino del justo y del impío. Ningún rincón del alma humana quedó sin luz en su escritura. Como pastor, dio con palabras. Como faro, mostró el rumbo del corazón. Y las madres enseñaban a sus hijos. Hijo mío, escucha la voz del rey. No escribió para su vanagloria, sino como quien siembra para generaciones. Y cada línea aún resuena en las almas que buscan la verdad bajo el sol. El cantar de los cantares. El misterio del amor entre el amado y la amada. Más allá de la sabiduría y la justicia, Salomón elevó un canto distinto. El canto del amor puro y eterno. El susurro de 2 almas que se buscan. Oh, si él me besara con besos de su boca. Porque mejores son tus amores que el vino. Así comienza el cántico sagrado. Poesía que late como corazón enamorado. No era pasión vana ni deseo mundano. Era reflejo del amor entre Dios y su pueblo. Misterio oculto entre líneas ardientes. Profecía escondida en voz de amada y amado. Yo soy la rosa de Sarón. El lirio de los valles, dice ella. Y él responde con ternura. Como el lirio entre espinas, así es mi amada. Bajo manzanos y entre viñedos. Se extiende el diálogo sagrado, donde las emociones toman forma. Y la belleza se vuelve palabra. Mi amado descendió a su huerto. Para recoger lirios, dice la esposa. Y el esposo declara. Toda tú eres hermosa, amada mía, y en ti no hay mancha. No faltan sombras en la historia. Los celos, la búsqueda, la ausencia. Pero el amor verdadero persevera. Como llama que las muchas aguas no pueden apagar. Ponme como un sello sobre tu corazón. Como un sello sobre tu brazo, clama la esposa. Porque fuerte es el amor como la muerte. Y el ardor del celo como llama del Señor.
Así Salomón cantó al amor más alto. No solo humano, sino divino. Y su poema quedó para siempre. Como testimonio del amor que trasciende el tiempo. La riqueza del rey. El esplendor de un trono terrenal bajo la bendición celestial. Los días de Salomón fueron días de oro. De paz, de abundancia y prosperidad. Israel, desde Dan hasta Berseba, vivía confiado bajo la sombra del olivo. Cada año fluían tributos de naciones. Barcos de Tarsis traían tesoros lejanos. El rey se vestía con lino fino. Y su mesa nunca conoció escasez. 100 escudos de oro macizo adornaban su casa. El trono de marfil resplandecía con 6 gradas. Y a cada lado, leones esculpidos custodiaban el asiento del sabio. La plata fue como piedras en Jerusalén. Los carros y caballos como río constante. Su palacio era jardín de delicias, donde cantores y copas de oro alegraban los días. Reyes venían de lejos a oírle. Y le traían joyas, perfumes y corceles. Las naciones buscaban su consejo. Y él les respondía con paz y majestad. Pero el corazón humano es frágil. Y aún en medio de tanta riqueza, Salomón comenzó a inclinar su alma a cosas que Dios no había ordenado. Mujeres extranjeras poblaban sus cámaras. 700 esposas, 300 concubinas. Y el rey, antes sabio, empezó a ceder a dioses ajenos, a ritos prohibidos. Edificó altares a Astarte y a Moloc. Y el incienso que subía al cielo ya no era solo para el Dios de Israel, sino también para ídolos de las naciones. Aún así, el oro brillaba y el pueblo cantaba, ignorando la nube que oscurecía el trono. Porque el esplendor no siempre es señal de favor. Y la bendición puede volverse prueba. Salomón tenía todo. Pero comenzó a perder lo más alto. El temor del Señor, principio de sabiduría. La corona que da sentido a toda gloria. La corrupción del corazón. Cuando el sabio se aleja del Señor. Oh tristeza velada en los años del rey. Cuando la sabiduría fue turbada por el deseo. El mismo que habló con Dios en sueños. Ahora se inclinaba ante ídolos mudos. No fue de un día ni de un instante, sino lenta desviación de su alma. Como brisa que se convierte en tormenta. Así fue su caída, dulce al principio, amarga al fin. Su corazón se volvió tras sus mujeres. Y no fue perfecto con Jehová su Dios. Edificó santuarios en los montes altos, donde encendió incienso a dioses extraños. La voz del Espíritu se hizo lejana. El resplandor del templo se ensombreció. Y la gloria del rey, aunque brillante por fuera, tenía grietas ocultas por dentro. Dios le habló nuevamente, no en sueño, sino en juicio, por cuanto has quebrantado mi pacto. Yo arrancaré el reino de tu mano. Pero no en tus días, por amor a David tu padre. El rey se estremeció, mas no se humilló. Y sus días, antes llenos de paz, se tornaron en días de adversarios. Hadad el Edomita, rezón de Damasco, y Jeroboam su siervo. Así el sabio, que gobernó con justicia, comenzó a sembrar desorden por dentro. Y aunque su cetro aún brillaba, su alma conocía la sombra del extravío. La multitud aún aclamaba su nombre. Pero Jehová ya no sonreía como antes. Porque no hay riqueza que compense la obediencia, ni sabiduría que valga sin temor de Dios. Y en su vejez, Salomón escribió con manos cansadas. Vanidad de vanidades, todo es vanidad. Como quien entiende, al fin de sus días, que sin Dios, toda gloria es humo y viento. Eclesiastés, el lamento del sabio. Cuando el alma reconoce la vanidad de la tierra. Desde un trono de marfil y oro habló. Ya no como rey altivo ni sabio altanero, sino como anciano quebrado por el tiempo. Como hombre que ha visto todo y nada a la vez. Vanidad de vanidades, dijo el predicador. Vanidad de vanidades, todo es vanidad. Así comienza su lamento eterno. Canto profundo del alma arrepentida. Probó la risa, el vino, los jardines. Levantó obras grandes y posesiones sin fin. Tuvo esclavos, músicos, plata y oro.
Pero su corazón halló solo vacío. El sol salía y se ocultaba. Y todo seguía como antes. Lo que fue, eso será, decía. Y no hay nada nuevo debajo del sol. Buscó en la filosofía, en la ciencia, en el arte, en la ley, en la carne. Mas todo era como correr tras el viento. Como atrapar humo entre los dedos. El ojo no se sacia de ver, ni el oído se harta de oír. Y el sabio, ya viejo, reconocía. El mucho saber es aflicción del espíritu. No negó que había gozo en el trabajo, ni placer en los días soleados. Pero entendió que todo era temporal. Y que sin Dios, todo es pasajero. Así exhortó, acuérdate de tu Creador. En los días de tu juventud. Antes que vengan los días malos. Y digas, no tengo en ellos contentamiento. El predicador concluyó su libro. Como quien cierra una herida. El fin de todo discurso oído es este. Teme a Dios, y guarda sus mandamientos. Porque al final, no cuenta la riqueza. Ni el poder, ni el arte, ni el deleite. Todo será traído a juicio por el Altísimo. Aun lo oculto, sea bueno o malo. Así habló Salomón en su vejez. No desde el esplendor, sino desde la verdad. Y sus palabras quedaron como eco eterno. Para quienes buscan sentido bajo el cielo. El final del reinado. El ocaso del rey más sabio. Los años pasaron como sombra que huye. Y el rey Salomón, el grande, el sabio, el que edificó el templo de Jehová, llegó a la vejez con mirada caída. Ya no había en sus manos tantos proyectos. Ni en su voz discursos de gloria. Solo quedaban memorias. Y el peso invisible del alma. En el palacio, los músicos aún cantaban. Pero el rey ya no sonreía como antes. El esplendor de su trono seguía firme. Mas su espíritu se inclinaba hacia el polvo. Recordaba noches de oración y fuego. Cuando Jehová descendía en sueños. Recordaba la voz del Eterno. Y se dolía por haberle olvidado. Todo es vanidad, murmuraba el viento. Y las columnas de su templo parecían gemir. Había amado la sabiduría. Pero se dejó seducir por lo prohibido. Aún así, Dios no quebró del todo la promesa. Por amor a David, su siervo fiel. El reino no sería dividido en su vida. Pero la grieta ya estaba hecha. Salomón murió en Jerusalén. Y lo sepultaron en la ciudad de David. Y reinó en su lugar su hijo Roboam. Con el reino partido, herencia de errores. Así terminó el reinado del más sabio. Con gloria y ruina entretejidas. Porque el hombre más sabio bajo el cielo. También fue el que más se alejó de su Señor. Mas sus palabras quedaron en la historia. Como advertencia y guía para los hombres. Que el oro no deslumbre más que la obediencia. Y que sin Dios, todo poder se disipa como niebla. El legado de Salomón. Lo que permanece más allá de la tumba. Cuando el polvo cubrió su cuerpo real. Y su alma se presentó ante el trono eterno. Quedó en la tierra lo que el tiempo juzgaría. El eco de sus obras, su legado imborrable. El templo, joya entre las naciones. Siguió en pie por generaciones. Centro de adoración y misterio. Donde el cielo y la tierra se tocaban. Sus proverbios llenaron libros sagrados. Gotas de sabiduría para siglos venideros. Responde al necio según su necedad. Y el principio de la sabiduría es el temor de Jehová. Eclesiastés, su suspiro final. Se convirtió en espejo de las almas sedientas. Todo tiene su tiempo, dejó escrito. Y su lamento se hizo himno de los humildes. Sus cantares, llenos de amor y símbolo. Cantan aún del esposo y la esposa. Del deseo sagrado y el misterio divino. Del amor que arde como llama de Jehová. Pero no todo en su legado fue luz. El pueblo recordaba también los impuestos pesados. Las esposas extranjeras, los altares paganos. Y el inicio de un reino dividido por dentro. Así, el nombre de Salomón cruzó las edades. Como un canto de gloria y advertencia. Fue sabio, fue rico, fue ungido. Pero también fue frágil, humano, y ciego por momentos. Aún así, Dios lo usó para revelar.
que la verdadera sabiduría no es solo saber, sino vivir conforme a su voluntad, en humildad, obediencia y temor reverente. Salomón murió, pero su voz no cayó. Sus palabras siguen despertando almas, llamando a los hombres al camino estrecho, y enseñando que sin Dios, todo es vacío. La sombra del templo. La gloria que fue y la gloria que vendrá. El templo aún brillaba bajo el sol de Sión. Las piedras preciosas no habían perdido su fulgor. Los sacerdotes oficiaban con temor y orden. Y el incienso subía como plegaria sagrada. Pero algo faltaba, aunque todo estaba. La presencia ya no ardía como antes. El fuego del cielo que una vez descendió, ahora parecía tan lejano como el Edén. La gente venía, sí, de todo lugar, pero más por rito que por fe verdadera. El templo, obra de manos humanas, se volvió sombra de una gloria prometida. Profetas comenzaron a alzar sus voces. Este lugar será destruido, clamaban. No por falta de oro o arquitectura, sino porque el corazón del pueblo se ha ido. La sombra del templo fue creciendo, hasta cubrir el alma de Israel. Y aunque sus muros eran fortaleza, el pecado los desgastaba desde dentro. Entonces entendimos, el templo de Salomón no era el final, sino la figura de lo venidero. Una promesa de un nuevo santuario. No hecho de piedra, sino de carne y espíritu. Porque vendría uno mayor que Salomón, que no necesitaría oro ni altar, sino que sería el mismo el Cordero, el Rey, el sacerdote y el verdadero templo. Y el templo, glorioso en su día, pasó a ser recuerdo, polvo del pasado. Pero la esperanza que él anunciaba siguió viva en los corazones que creían. Salomón construyó algo magnífico, pero Dios prometió algo eterno. Y en medio de la sombra del templo, una luz comenzaba a nacer en Belén, más grande que Salomón. La promesa encarnada, la sabiduría viva. En los días del silencio profético, cuando Israel vivía bajo dominio ajeno, se oyó una voz en Galilea, que hablaba con autoridad y sin igual. No era rey coronado con oro, ni escriba en el templo adornado, sino carpintero de manos gastadas, cuyas palabras abrían los cielos. Los fariseos, perplejos, murmuraban: ¿Quién es este que enseña con poder? Y él, mirando a Jerusalén con lágrimas, dijo: Aquí hay uno mayor que Salomón. No edificó templo de piedras, sino corazones de carne y fe. No juzgó con espada ni trono, sino con gracia, verdad y compasión. Habló parábolas más profundas que proverbios. Amó más allá de todo entendimiento. Donde Salomón construyó un altar, él se ofreció como el sacrificio perfecto. Multitudes lo escuchaban al aire libre, sin mármoles ni columnas talladas. Y los enfermos sanaban. Los ciegos veían, los muertos vivían. Bienaventurados los pobres en espíritu, decía, con voz que atravesaba las edades. Aprended de mí, que soy manso y humilde. Y la sabiduría se hizo carne entre nosotros. Murió no entre incienso ni salmos, sino clavado entre dos malhechores. Mas resucitó al tercer día, como Rey eterno, vencedor del sepulcro. Y desde entonces, todo templo humano quedó pequeño ante su gloria. Porque Cristo es la sabiduría viva. El Verbo encarnado, la plenitud del trono divino. Sí, Salomón fue grande en la tierra, pero en Jesús se alzó la eternidad. El Rey de Reyes, Señor de Señores. El Hijo del Dios viviente, más grande que Salomón. Salomón en la eternidad. La sabiduría ante el trono eterno. Pasaron los siglos, los imperios cayeron. Y el polvo cubrió todos los tronos del mundo. Pero el alma de Salomón, rey sabio de Israel, no se perdió en la nada, ni en el olvido eterno. Delante del trono del Altísimo se postró. Ya sin corona, sin palacio, sin siervos. Solo su espíritu, desnudo y humilde. Ante el Dios que le dio todo cuanto tuvo. Tuve sabiduría, Señor, dijo temblando. Mas la mezclé con locura. Edifiqué templos y jardines. Pero descuidé mi propio corazón.
Tu voz oí en sueños, clara como el cielo. Y sin embargo, en mi vejez me volví a los ídolos. Oh, cuánto desprecié lo santo. Cuánto olvidé tu pacto y tu nombre. Y el Señor, que escudriña el alma del hombre, miró a Salomón con ojos de justicia y misericordia. Porque aunque erró y cayó en soberbia, su corazón no dejó de temerle al final. Recordó Jehová los cantos de su juventud, las palabras que escribió con temor, el deseo sincero de buscar sabiduría, más que riquezas, fama o poder. Y le dijo el Altísimo con voz serena: Tú conociste mi sabiduría, aunque no siempre caminaste en ella. Tu fin no oscurece el propósito que sembré en ti. Por ti, muchos aprendieron a temer, a meditar, a apartarse del mal. Y aunque tu templo fue destruido, mi plan eterno siguió en pie. Y Salomón lloró, no de pena, sino de gozo, al ver al Cordero sentado en gloria, al comprender que la sabiduría suprema no era un concepto, sino una persona. Así, en la eternidad donde no hay tiempo, Salomón adora al Dios verdadero. No como rey, sino como siervo. Con manos levantadas y alma renovada. La herencia del sabio. Lo que deja el sabio no muere jamás. No todo se hereda en oro o en tierras. Ni todo legado se mide en títulos humanos. La herencia del sabio es semilla invisible, que florece donde el corazón es fértil. Salomón dejó más que un trono vacío, más que un templo de cedro y de oro. Dejó palabras que viajan por los siglos. Luz para el que busca, verdad para el que clama. Cuando un padre enseña a su hijo, cuando una madre corrige con amor, cuando el joven se aparta del mal, la voz del sabio resuena, suave y firme. Fíate de Jehová con todo tu corazón. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón. Camina con los sabios y serás sabio. Frases que aún cruzan los desiertos del alma. No hay muralla que las encierre, ni tiempo que las desgaste. Porque lo que nace en sabiduría divina tiene sabor de eternidad y aroma de cielo. Muchos reyes vinieron y se fueron, dejando guerras, monumentos, lamentos. Pero Salomón dejó consejo y canto. Para el alma cansada, para el espíritu errante. Aún el escéptico encuentra en sus letras una inquietud que el mundo no calma. Y el creyente halla lámpara y camino en sus versos inspirados por Dios. Esta es la herencia que perdura. El temor del Señor, que es principio de todo. No las coronas que el polvo devora, sino las verdades que el alma atesora. Y así, cada generación que lee sus proverbios, que canta sus cánticos, que llora con Eclesiastés, participa del legado del sabio, y renueva la herencia que no caduca jamás.